CRPF Chama trying to issue battalion as Shinduna Fit India Freedom Run 6.0 ngarang pangthokre Kangpokpi da leiba Chama trying to issue ba CRPF battalion gi headquarter main gate gi lamjel adu hauduna Kangpokpi police station fauba yaruba matungda amukhana CRPF ki Chama trying to issue ba battalion headquarter da loishan ki madura chaurakna nupi nupa amadi police personnel loina tungan ba officers sing yauna miyoi chamaromna sharuk yaki Fit India Freedom Run 1.0 si haukiba ing lishingani kunda Ministry of Youth Affairs and Sports India gi Department of Sports na sinduna haudokibani matam madudagi mathang manaw naina letna jatharakpana taruk suba oina Fit India Freedom Run 6.0 si pangthokpani hairi Ministry of MSME, Government of India की Raising and Accelerating MSME Performance RAME की Initiative मनुंग चन्ना मणिपुर लेंगा की Directorate of Trade and Commerce and Industries Manipur Industrial Development Corporation Limited Manid को अमदी Manipur Chamber of Commerce and Industry MCCI na पुनः कुशल मदना ngarang lagi City Convention na चथरकपा numinini की ओइबा Manipur Global Buyers and Sellers Summit isingani kunmanga ngasi nini chanba amadi aroiba numita tungan ba entrepreneurs singna makogi wakhalon amadi makoina pakalakhiba thabaksingi matangda wafam kya thamduna sharuk jariba singi pukning chingchinkhre Bridging Business Sons Borders haiba hiramas yungpham oduna pangthokliba Buyers and Sellers Summit Lisingani kunmanga asida tungan ba entrepreneurs singna puthokpa pothok kaya utkhibagalona yumthakna balaibak Myanmar Bangladesh Thailand Northeast India ke tungan ba states singi representatives sing sharuk yari